Neli puthot questions akehai pi Rosmita Rongpi Baideo, isi alangliphan sitame, simply আমি প্ৰচেষ্টা ল'ম। যি সমগ্ৰ আমাৰ যিজন নোডেল অফিচাৰ তেখেতে কৈছে। Athema laso seke lake pini jun camp ke lapen pini lapu asa actually la. Alangli Lilipi Baideo alangsun me lapu asa chupon ipar umi chupon. Puthot dak naitok pon atum mo. Nanglitum kadokaviphan sitame choro pajirlo. Lapen ke hai alam kita non, laso session of no lake, chethan unom po. Dei, si House of Council idun dunan po. Lapu pede, non kai ke school lake, to bong po, iki chuma ke po, na chuo mo kan po, asa so. Penangan cuma pasti tekunde mati. Si bang susi ladang ipang hai ko dan si bang akon akon bang panyera si supply ko. So bang ke bang kodai dapat dapat bang panyera si supply ko. Si lahai bang si bang ke tekunde dan si lahai ke bang teki bang lahai income apa tuji income source apa tuji masih lahai ipang reng pen ipang reng pen ipang pen. Jam jam lagi si non training tadi. Training ke muna kuno thang volunteer ason kedo. Training non atum aphan ke non adang nang pakai ipang machine pon sakit ke. Dressing pen la arong ke tapi lo, pen hem pini lason wearing house ipang na yang tapi, tapi lason non abang ya, lason par abang ya, training apar, training apar, lason pini pen ke training kecheng. Nanglitum laso training ladak kecho aphan chot nang mate la, private training ladak. Ini ke Diphu aphan chot chot, belek belek adi pen abang. Ante ma'am, laso training abang arloso atum aphan nang de pinso atum ta. Pinso atum ta, isma, ani ta. Mesen lo lahai training pipo lo la, mama mai atum Karbi atum la, je, ini lahai abang, piping mati. Konti, konti, laso, iki abang rek pen. Laso, ako, ako, laso, seman ke jujur. Seman ke la, kan, kan, jeng lo, ako, kan, sepiri, ako, hak, ko, en lo, ko, lasi non abang ke hala, ko, takari pen abang, takari pen abang. Laso takari pen abang ke, terchen. Lasi non abang ke machine pen. Lasi laso machine si, lasi non training pipo, laso training kita, machine pen, 5 tarik kan CM sir abang, laso distribution program, machine ta isi si. Laso training along, nelitum bang phlikep ra nerkep, 48 numbers of trainees aphan nelitum labang training pipon mamo. Labangso training along lake nelitum alanglitum aphan kosonsi ingken arong hai ke-inji ma, lapen kopi pi angki-an si kepon nangji ma, lapen lahai athengpi angki-an arong atum aklim kosonsi kesemak pon nangji ma, lahai aphuthak nelitum hasi kepon bomlo, lapen ako, lapen dada kelang ko alangtum aphan kosonsi ko hon hai dak kejeng nangji ma. Lahai aphuthak nelitum pini labang ke pon bom lasi. Ta nelitum angbong pen atum alangtum aphan ason ason aphuthak atum labang ke training pon bom labang ke. Lasi dak atum thekpon long, athema itum ingki-an mate ingki kepangreng itum pini pen itum ke lake atum bisar bisar itum pangreng pon bomlo. Itum sem itum ketheklong konat lo, mane ali ketheklong ma itum kompik la. Lake itum kachini kenangsot lake itum mane systematic keklem ke ajoinelo labang ke. Jongsi ingki chepangreng tong ke itum commercial ateng jongsi itum klem nangji pulote labang ke chengsi itum labang ke angki-an arong atum chui nang. Jongsi itum jongsi hem chukim sitame kechengsi itum foundation atum abang labang tangkring nangji. Ason thakthak si itum tame ingki-an, ingki jongsi chepangreng laso asai itum klemji pulote itum kechengsi abang ke angki-an arong abang evik nang. Lasi lason aphuthak si itum labang ke dak la beneficiaries atum labang ke itum than ponlo. Je kosonsi ingki-an arong kenangji ma abang, kopi ingki-an arong ke pensi itum mane ali cheparong thekponji ma. Lahai aphuthak itum labang ke pini pen non nelitum angbong atum alangtum aphan ke lahai aphuthak atum labang ke training pon bomlo labang ke. Lapen la hon kejeng abang ke sir. Oh, hon kejeng labang ke itum arni abang labang ado bon bom labang ke. Iseman la morning shift labang itum alangtum theory class po, again by la afternoon shift abang ke alangtum aphan la practical session abang pipon ikpo. Lasi arni abang ta la hon kejeng pen la ke-e. Oh, la ke ingki kepangreng. Laso aphuthak atum labang ke theory class pen both latum practical abang atum labang ke pipon bom. La Trainees atum aphan pipilo kipi ke sanglo? Alangtum aphan jasepen ke nelitum labang ke laso scheme arlo ke alangtum aphan kechingkudun lang, la ke thengpi arong aphan atum ke aphan atum ke la ke kero to pilo. Ako la 240 numbers atum labang ke bang already bang arong chelaplo lahai abang ke. Lasi itum aphan lang installment wise atum labang ke itum phase by phase atum alangtum aphan lake la tangka labang pipon bomlo labang ke. Non ako itum kechengpon dolang labang ke hala ahin kepangreng aphan ahem kekimji aphan. Hala abang ke non itum labang prapjin pen alangtum aphan first phase atum labang dak kipi pangchengpon. Laso atengsi hala ingki an arong kacho itum kevang pu la 240 numbers atum abang ke ahem ta longponpo lapen ako labang kimpon nangpo labang. Subsidy kalilo lake free of Subsidy kalilo labang ke dak total itum free, lake, totally free. Ichu la itum, laso asin kepangcheng ahut itum labang ke than pachini pon nangji labang ke di beneficiary atum isi share do labang ke. Jongsi phan pharo abang ke itum phan sirkep mane 90% abang ke labang ke beneficiary, ada labang ke government share po labang 10% labang ke itum beneficiary share lo lasi. Jongsi ahem jongsi itum 1 lakh post hala 10% ma 10,000 abang labang ke beneficiary chipi nangpo lapen 90% labang ke government atum si labang piponpo labang ke. La hon kejeng kacharli atum aphan sir, hala a-machine ke pidet po mate? A-machine ladak ta do, laso scheme abang latum overall 14 numbers ke itum aphan do, itum la ke kangvai pon di. Latum aphan si pon la, la 242 numbers labang ke longlelo he. But 48 numbers atum abang, latum abang ke machine hai longpo labang. Machine la hon kejeng machine akejoi longpo. Labang ke laso scheme pen itum longpo labang ke.